I ne namai tingmui zeu, sapkan tipat mui tei kacheube kang gene kathai rabe ze, pa nchui ze kie kesang lei, kathai ga, kathai dege. Kathai ai dege, peu ai dege, pa nchui de kie sang. Kie leu sui du, i ne kaningbe chui ge, kedak pat kaibe zane, Jisu Khrista ne sap kaibe nai a, anui du sap kai lau kacheube, rang aibe Bible ge, runne particular pa lu ze i rang ai gu lei, namai tingmui zeu. Bible sambam pie neime hangge, za pie ra hangge, Keraibe Korinth 16 gu 13, 14 gene, namai tingmui zeu anui pie gu lei. Chuna anui pie gu lei. Aige, rau gai ze bambe luigum ze. 16 gu 13, 14 gene aigum ze rang lei. Sampei ge, nâlangbe samramme, ze rau ai lei. Pie ku mi ze, keneibe ge samtip ze bam lau. Helung di ze, heranchi ze bam lau. Ningnui tâtewbe leine ge, kehungme ne peize tew gai ze bam lau, ze kacheu lei. Aige rau gaibe luigum ze, 13 nai 14 ge rau gaibe lam za, ndaikau hang zene rang lau, kacheube ze, pie ku mi ze keneibe ge samtip ze bam lau, helung di ze heranchi ze bam lau, kacheube kang ne keu de sane rang aibe ne, ndaigum rang lau. Apostle Paul ne, keraibe Korinth hangge rang aibe lam zane, pa ne keraube ting ge, Apostle Paul ne raube ting ge, AD 55, approximately, chipau ting gene, Apostle Paul third missionary journey tat ting gene pa ne raupat ze, pesin perin raukeu, raukeu, raukeu kai ze, Rome kedei ge pa tau tew su dege Ephesa ge, pa missionary tat tew sube ting ge, second missionary journey ze, ting gene ningchu lu ze chia raukeu, kai ze rau ai lei. Ze rau aibe lam ze deikau hang ne rau ai lau, kacheube luage Apostle Paul ne, keraibe Korinthme du ning hereube, Rome kedei ge bamme ting du, Akaia kacheu bam dibe kat, chige, bam kat lam ge lei, cosmopolitan city kacheube, bam dibe kat, zaine henam, hechut nam. Lung heruang ze apau Tamenglong headquarter gum ze lungbe bam akat bam lei. Lung ime du pui, lung siame du pui, zena ime du pui, zena siame du pui, hera tesi tatmime du pui, hera tesi tatmame du pui, bamme bam ge ndaigum ze i hera sampau ra lau. Apostle Paul ne study tew de lei. Tewbe luage pa ne, i ne railangbe, i ne ningpatbe zane, peize tesi tat mi ra, zai penui keneibe ge, zai penui ketesap ze sam mi ra, kacheube gene i le dei gu lei. De Apostle Paul ne sap kai lei. Sap kai lu ze pa le si ru su de lei. Rawang, rawang, rawang ze pa ne rawai aibe ne, pa ru gut gai dege heziemmena kelungbe tak, herakiangna kelungbe tak, perangge kelungbe tak, heziemmena tesi tat ta pie dege, hepuime ramme hepum zu tew ku ne pui pat ti. Heli tat ku ne, heli tat ku ne, hera tesi tat tu chi ta di, kacheu ze lungchu di de lei. Chipau luage, hei! Nang hepui nam chang lu ze, nam di kat chang lu ze, nangnui tesi tat mi mak lei da, nangnui keneibe gadi sana, nangnui sapaibe gadi sana, ndaigum nangnui ring dau ra lau. Hei, Korinthme gau. Chiziegene, nangnui tesap kacheube bam sing ra kau lei. Chine, nangnui heziemmena dage i ne rang ai neibe zane, keu ne za herakiangname, tesi tatme herakiangname, ningnui leadersme, kedeiperei ge hangleu mau gene, kelak gene rimnabe, zaine hepum zube gene kawaime heziemmena misongga pa ku lei. Chipau ziegene muiteime ramme, nangnui leadersme, kedei pezatbe du zu ze bamme heziemmena ramme, aipau sui ge sap mi lau. Rangheleu sui ge sap mi lau, kelak tewbe deu ge sap mi lau, desie ge sap mi lau. Dezaine nang tesap chi pa ku de lei, kacheube ketei gu lei. Ne Korinth, keraibe Korinth, herakiangna aigum ze lung de lei, kacheube, rang ai lei. Chigum dui luigum ze, hei, nangnui tâtew dezaine, kehungbe ngeu ge tatgut mi ze tatgut lau. Zane pei lu peipat ngkie lau, sam zeu le mpuakpat mi lau. Zane lungbe zai si de miram du chat ze lung lau. lau, ningching lau, sap lau, Khrista de nang rapeu lei, kacheube nang ngai ra mak lei. Zeu ze rawai di lei. Pau ziegene anui ringting dai gum ze lung la lau, kacheube chuna ne. Anui gu context hangge chuna anui kethai wang lei. Anui ne, aige, Korinthme hangge rawaibe nai a, anui dai gum ze lung la lau, kacheube i ne a gu script ge, study tewbe lam lei. Aige pelam ge kethai rai, kethai rai aibe lam, anui pie rai de lu kage. Muiteime, the leadersme, leadersme, kacheube zane, ndaigumme zina du rang lau, kacheube luge, ndaigum tew ra lau, kacheube luge, pe gu level, level, pa ne tew rabe ria, pe ria lamui lei. Kane, anui, leadersme, kacheube zane, sampui keu rabe, sapkan tipbe, muitei, cheube design a ne, nang gu, nang ne kaningbe nai a, miramme kaningbe, kacheube, hezu mei, hezu mak mei, kacheube, nang tage, popular opinion kacheube bam ra nang lei, kacheu lei, rauchime ne sam, lesi ramme ne rau ze. Heziemme ne peu ngambe hezie, samki, nang gu maning ze heziemme ne du dau, hai hangge tew dau, nang hang du tat dau, kacheube sam ze keriak mi ra lei, ne, peu mi ra lei, kethai mi ra lei. Cheu lu ze nang gu stand firm, nang tesap ze dekau lau, kacheube. Sap lu dezai ne, nang gu heziemme ne du zu ra lei. Zu dezai ne, nang gu goal kacheube akat, nang ne chatbe akat, pikandebe akat bam gu lei. Chi pikandebe chige nang ze, keu ngam bui mei, keu ngam lang mei. I ne ngguang bui mei, ngguang lang mei. I ngguang ngam bui mei, ngguang ngam lang lau, kacheube ze, geta leine fit peri lu ze, kethai rai lu dezai ne, nang tage self realization. I degum kau lau, degum de chi kau lau, i degum kethai chang li kau lau, i degum kau mei leader pa pung, pung ngam, pung ngam kau mei, pung ngam la kau lau. Kacheube nang gu professional areas de, kethai rai lu ze, nang study tew ra lei. Study tew lei sui dezai ne, nang gu skill pungpat lu ze, nang ne tew ngambe ria, ningpat ngambe ria, kethai ngambe ria, chipat lu ze, practice ta tew gu ra lei. Tew gu lu dezai ne, tew gu pe lu ge, nang gu positive thinking, positive mind, kacheube, tingna ge anui kethai pe gum ze, nang lung kanzeime ne ning lu ze, nang kumme du de, nang teleu ze, heura de ning, pe zaim du lau, pe sum du lau, aige du lau, keu hang pa ge particular horizontal, pikam lu ze, leader ma hangkat lei dezai na tew ra lei. Tew dezai ne, nang gu clear vision, chichakbe, miram ne, ning mau makbe, ning hemau, tew, tew da, ta tew dezai, tew mau sau pe mak ra hangge. Tew si tew tit, tew tit, tew tit rabe ziegene nang gu clear vision kacheube. Nang dage nchichakbe, tetchat bam lu ze ze ne, nang organize tew ra lei. Organize tew lu ze, nang chu nnum puipeu. Heziemna chu ne achu nnum mai ra lau, kacheube nang kethai ra gu tew gut ra lei. Chi gu sap mak dizai na, chi gu, maning ga di ze, lungning ga dizai na, nang a zu chi lak lei, nang a tâtew chi lak lei, nang tâtewbe za hung lei. Chine, muitei ga, seube mak lei hungbe lei. Leu du, mi de sap gau ze, muitei a tewbe kau ga lei. Mâ kat ka sap kai lu ze tewbe nia lei, chine, mi sap kai lube, nung ka Korinth ge rang lu ze, nang gu herakiangna ge nang ne sam tim mak lei zai na, nang pu kiak kau da, nang ringting ne nang tâtew ze, nang ne sam mi ra ne ra hang se, rang heleu si ge kau da, business tew ze bambe centre changme ziegene, heziemmena ram nang chu tai kau da, misongga la lei. Chiziegene, nang su Christ center, Hera dage nang mbi ga. Karai gu ne leader sak ka lei dia, tâtew zu ra lei. Kacheu lei. Dezaine, wang rabe ze, nang gu goals, mission, vision. Kacheube leine ze tatkeu, tatkeu de, nang gu tâtew zu ra ge self awareness. Kacheube, nang tage, tew ngambe. Ze nang willing to change. I ne apau, kelu du ze, apau society du ze, aramme du ze, tew clear ngam lei, kacheube gu thinking. Kaningbe ze, pungpat ra. Zene intense focus. Nang tew rabe chui ze apau chui i tew gu dezaine. I ne sapkaibe za ai da, i ne kakethaibe za ai da, i ne tew'ntingruibe za ai da, kacheube gu kaningbe ga dizai na, nang muitei tew chi lak lei. Nang muitei tewbe de hung lei. Chine nang gu commitment kacheube za nang sing de lei. Nang gu commitment za character de lei. Nang hezai si de lei. Nang hezai ge de la de lei. Chine determination, anui sapbe kacheube nang lei kacheu lei. Aide just introduction. Sam sapkeu mak suage, i ne pelam chi tau rai nebe, i ne kakethaibe chi a chi kat de lei. Chine railangbe point ge sapkeu rabe ne, Korinth ge kenu ramme gum da, apostle gu ne rang aibe gum ze. Achige, i ne railangbe point keu nebe zane, I stand for as leader kacheube point kat ne i ai kang ne keu lei. I stand for as a leader. I ze leader a kat lung ning pung lu ze, tâtew gu lei, sak gu lei kacheube gene, anui sap ra kanang lei kacheu lei. Apau ge i ne pie dege, ze, mi ta ge tâtew ra hang miram ne su a hang respond pei lu ge, i ne kaning lei, de i ne a hang privilege pei gu mei, zane, privilege peibe ze, i ze, tingam mei, tingam nang mei kacheube study tew ze bam lei. Na Hera ne pei, ta peibe gift a ke ga a gu character gift ze, Hera ne peibe ze, lalau lei kacheube ta ge a gu clarity hangge i gu study tew lei. Na i ne a gu shape te leu lei, a lungsui ze. Zane a gu career ge i deigum tew ra lau kacheube du i ning lei. Zane i ne hedaube lu ge approach tew dezaine deigum, deigum tew ne i dau gu lau. Zane a gu personal values de deikau la lau kacheube i ning lei. Helu zene i study tew lei, i lei. I ne a ta ge experience a kat bamme ne, nzikum February ge i South Korea da lei. South Korea ge study hangge i tatbe ge, penui zai si, zene penui ne de si tatbe. Leine i tatpat te gutbe ge, heraki tatbe ge, kat tatbe ge, i ne study tewpat kaibe. A lungning ge i heu lei, kacheube bam lei. Azame gu Korea ge mega church ne lei, Korea ga ne. 30,000 church, Presbyterian church ge 30,000 lei penui gu church member. Choir member 5,000 lei. Chine, chi heraki ge gu kebe lu ge penui ne michu hegua tewbe ze. Gu kap te zene michu kelum mu lei, penui ne. Mui kie bam ku lu ze kelum ku ze, ngkum keu ze, kamsahamnida, kamsahamnida. Tokyo de, Tokyo de, Koreame ne heu lei. Kelum lu ze, kilung ta ge mi bam chang ngua chang sing. Kai dege, penui ku ne sa ra kabi da ga, mi hangge, international language ne chia, anui outside ne, wang ma hangge pei lei. Microphone pei kam lei. Microphone mi gu table kai kam, male ze international media language. Penui ku ne da. De du anui kangking ma English ne king da ra. Sa peu kene sa u, anui ne king ba English king pa lei. Pelama pechu interpret tew peu da, pedam ne bam cham chei lu interpret tew bi de ga anui hangge English pa Korea pa sa ne du anui hangge English de king wang rai lei. Te, table ga penui stage te kechum lei, raki kebe, speaker a kat ne lei, a kat, bok kat, bok kat, nrei ne bok kat, speaker kat, wa hai ne pe kum. Za ta table ga. Outside Korea ga ne wang ma lei ne sapchu lau. Sapchu lau ge. Mi zi rang lau, kecheu lei, church sung ne. Mi zi rang lau, nang bam zi rang lau, nang gu saki du pei lau. Kacheu lei. Pau lu ge, anui pehî peting a tengam mak ka ga sapchu kam ma lu ze, hangkatne sai na kelei ge sai lu ze, anui dungkeu de kam de lei. Dungkeu de kam mai dege, penui ne, dungkeu de kam Mrs. King, King lu ze, anui lu hegua hezeu tewbe ne pat lu ze, hotel ge anui du tak pei tewbe lei. Pei tewbe lu ge, anui Christian tewpat pelam ramme, penui gu ralio, anui gu ralio. Penui ta ge a kat tewbe, i sang lei keseube ning pa ka, i ne study tewbe lu ge. Korea ge Presbytery, Baptist, Orthodox, ane majority lei. Ze penui Bible a kat rune tei lei, penui Bible a kat. Bible a kat rune tei bi dege, mâ du penui a cham mak lei. Presbyteryme, Baptistme ne, Orthodoxme, hingde kane tak kam, Bible kane tak kam. Baptist zang du du kam lei zang ma. Rasi sang kam lei du. Mi gu community ne cham sunu, mi bau ne cham sunu, Bible a kat ne, anui a Korea kedei a mâ cham sua ga lei. Bible a kat ne tei lei de kum mi tau tew cham sua lau. A kat lei, mi raki ne cham gu lei, mi zi ne, mi zi nta kai ne, mi zi cham gu me cham gu sunu. Anui a kat lei, chine, Hera tinggî ram ta rabe zane, desi, Bible ne tat di zena, Bible ge kam me de zena Hera, anui hangge hingnam pei kam lei. Kacheube ne pe tat keu lei. De anui na pi study tew lei de anui gua ne. Mi ne di ne helei. Mi gu rasie ne kanzei gum ne tat ne helei. Bible kat ne, tau tew ba chang preu, chang preu dadege. Hera hang du kui le leu mi. Kacheube du lu ka study tew pat lei. Aigum ramme, mi sangam na rabe ramme. Ibe ga deilia sa kane i mei kacheube chu kedak wangbe ramme du, kedeiperei ge, tesi ne du, hedau dau lei. Chigene, mi sap rabe, lung rabe, kacheube ze hungsang kau lei. The leaders kacheube ze hungsang kau lei. Chine, I stand for as a leader. I â ne, mui tei chang ze i sap rabe zane, aigum ne sap ku lei. Kacheube sap kai mak ti zane, deigum ne mui tei ze chi ra lau. Kacheu rune. Chine, anui dage anui lungdi ra lei. Anui ningchuk ra lei. Zaine anui risk tu lu ra lei. Leaders tew lu te risk lu hing ku ramme la lei. Mâ ga problem pa da ngin ra di. Mâ easy bam da ge bi bi bi. Lu nei bi bi. Mi hangge mâ pethum ngau ka da, sam ma runu ki bi bi. Sam hu pechu mi ta ka tei sa be hu pechu wa da ngin bi bi ka ramme leader ramme la lei. Mui tei ramme. Heutewbe ni sana, nang tesap cha gau lei. I tesap cha gau ndei lei. Nang leader tew le du nang tesap gau lei kacheube, chi pat lei. Chine, leader kacheube mi gu risk ta pung ngam ra lei. Mi gu risk ta sap ra lei. Tew rabe si dai lau, i tew ra kau ze lau kacheube ze sap mi ra lei kacheube sa nei lei. Zane kenei puipui leine lei ze, nang ne keneibe ge tat gutbe lu ge sap mi ra lei. Ui le tane ui le ra si i ra gum, ui le ra ki tane ui le ra ki i ra gum, ui le pa ra ne ui le ra ki i ra gum kacheube ziemna da ning pe, ning ge ra lu ka ra ne. Na mi ramme ne sa na, da pe ne sa ne kanzei gum, ui le pe guang pui ra di gum kacheube ramme ziemna da lamui lei. Bible kia mi mak bi dega, Bible gene tat gut de na kata lei anui hangge, chide ntui ruibe ngau lei. Chiziegene, anui tesap, sapkan titbe mui tei kacheube zane, aide tesap ga di zane, nang i ze program gabe chang lei. Chine, qualities of godly leadership kacheube ze chuna Korinth 16 gu, 3 gene rang, 13 gene rang de tau titbe de lei. Chige Reverend Fred Ward ne rang ze, nang zane sipai lei. Nang zane keneibe peu gu pemui lei. Ze nang zane ku rabe kau lei. Ze nang ane kehungbe bam ra kau lei, leader de a. Kacheu lei. Aibe kau di zane, nang tesap te, nang sap ze, sap lei, lei du, nang gu part, nang ta tewkeu rabe, tewwang rabe ze ntui nrui ra mak lei. Kacheu lei. Bible ge piang nai de, de kau ngau lau, Noa ringting gene ngau lei. Bible gene pa tesap chukbe, sapkan titbe chau lau. Kacheube lu ga Bible scripture piang nai ge Noa ringting gene ni, Noa ringting gene ni ngau ra lei. Noa kacheube ze, pa ne sap kai ni be ze, i tew ra be ze tew lei. Mâ mâ ga wang lu se i ngin ra mak. Zane ziemmena ne sang siau le du i king ra mak. Da a rei ge pat ze bam lei se du i ngin ra mak. I ne sap kai ni be chi za sap kai ni be. I mâ de a ringting ge i corrupt tew ra mak lei. I keneibe za corruption i a gi mak ku lei. Kacheu lei. Cheube lu ge, Hera ne, pa kakellumbe gum, pa kaningbe luigum ze pun zuai bei ze, ningchu zane, heu de lei. Pa ze, pa ta ga dui nai mak ting ge pechu ripat kai ni be, sap tap ga i dam mak ku lei. Chigene pechu, pa tesap ze ngam lube, pa tesap gene pa ne tâtew ngam lube, heziemna kat chau lau, Bible ge kiebe lu ge, Noabe ne chang ze le lei. Chigum ze anui tesap kacheube ze aigum lei. Te Jisu Khrista ne wang nai dadege, Matthew gene rang 23 gu, 12 gene rang nai dadege. Matthew 23 gu 46 gene rang nai dadege. Jisu Khrista ne pe pum peipat singbe chui chi de, Jisu Khrista ne sap chui, Bible ga de chui lau lau ne chi chui de lei. Bible ge, leader part ge, Jisu Khrista ne sap ngambe, sap ngambe chui de kau lau ge Luk gene anui ngau raibe chui de, Jisu Khrista ne sapbe pa chai rabe suge, Khrista ne sa kap gaibe sam lamui lei. Chipau sam ze, anui hangge i langbe, ne pethâu di langbe, a kat lei kacheube, ning tau lei. Aige rangbe zene, pa ne sabe kie ze, aigum ze lamui lei. Dadege, Isua peran kai nrung ze, a peu gau, ning ba ge a herui peipat kai lei, ze kacheu de lei. Zai acheu sa gai lu, pa ne bechui lu tut kai di de lei. Aide Khrista ne sapbe de lei. Sapbe kacheube lu ge anui ning la sa la lei kane, Jisu Khrista ne pepeu dage, aize, ring ra hang ziegene, heziemna du tew ning pa ra hang ziegene, sapbe be, Bible ge tesap, te Khrista gu ze sapbe di kau lau, aide, anui ne witness ibe, anui gu saki a kat de lei. Korinth gene rangme nai a, anui pie ta wang ai dege, aide tesap a kat chang ze leleu lei. Zane, keu ra rabe ne, ai peluigum ze anui ringting kacheube ze seu kelabe mak lei. Anui what is committed in life. Daigum ze anui ringting a sap ra lau kacheube lu ge, nang kau rene, dedicate tew lube heziemna, ya gum kau ra de lei, ya heu kacheu gu lei, a gume ringting a lung lei kacheube, nang kau rene, nang chu pung ngam lakbe heziemna zane, nang tesap lau lei kacheube ku chi lak lei. Da nang tage tew neibe lungsui bam ra, sak di zai na, zai pehî lei ze nang dage tei mi ra, zai nang pum lei ze i ra nang, zai nang tâtew lei ze miram dage liapat nang lei. Chibum ze Joshua lei ze Bible ge sapat kat chang lei. I benai a ki kelak a, Hera gu nggu du lei ze, heleu ne le tew la. Chide Jisu, Joshua ne sapat. Peringting ge, Hera hangge sapatbe. Jisu, sapatbe luage pa hangge, hekû pheube lungsui wang lei. Zane instruction, miram du ledei ngambe lungsui de, Hera ne pa hangge kaningching du pei lei. Zane chirunne mak ze, Hera, heziemmena ne pa ta ge saki tew ra du wang di ta lei. Heziemmena ramme ne, nang keneibe tewbi ne aigum ne chang lau de neu wang di ta lei. Joshua nang daigum de kellumbi lau du neu wang di ta lei. Joshua nang tâtew de aigum de lei kacheube, kethai wang di ta lei. Chine, aigum ne leader ramme, pa ti zana, anui Zeliangrong kedei zana, anui kellumbe, mâ de, anui lung hereu ra mak de lei. Pau ziegene, aibe leine ze anui hangge kanangbe lei, kacheube ra ne lei. The Howard W. Hunter ne rang ze, I accept without reservation the call made of me, and I'm willing to devote my life and all that I have to this service. De rang lei. Pa ne rang ze, I â ne, a ringting ge, pedau yibe, peting yibe dau luage, a hang lei kacheube I sak kai mak ku lei. Kane achu kupat kai nibe ze, kacheu lei. I ne tew nei ze, a ringting ge tew nei ze tew lei. Ze chipau gum ze I tew nei ze nggu lei. A hang lei nang gu mak ku lei, kane kedeimena hangge, Hera hangge nggu lei. Ze Mosa ne rang rai ze, Bible ge ne anui piau rai ze. Bau Mosa kacheube de deigum lau, pe lungsui ga heart of truly godly leader. Pe lungsui gene Hera lungsui ze lungkeu lei, pe lungsui ge. Hera ne kacheube heziemmena chang ze le lei. Ze pe ta ge sakchibe compassionate heziemmena hangkat lei. De heziemmena hangge rezie pei ngambe heziemmena lei. De God glory, Hera ngeu di ra hang du tew ngambe a kat lei. Bible gene ngaube ramme, Bible gene chibe ramme, Bible gu leadership ramme a tu ramme lei. Kane anui ne chuna chi rai rabe, kacheube ze number 2 ge. I leader hangkat chang lei di zai na, kenu ramme chui da. De leader hangkat chang lei di da, muitei hangkat chang lei di zai na ne. Leaders should be clear and specific responsibilities. Achige I sap gai ni lei. Nang muitei hangkat chang lei di zai ne, nang ta ge, mâ tâtewbe luage, tewbe chui, pan chui zane, tew chi chiak, tew chi chiak, tew chi chiak. Zane pechui chika, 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 ze. Tew ngam, tew ngam gap, tew ngam gap, tew ngam gap ra ku lei. Lang ai mi kenum thum, lang ai mi kenum thum, tew tat te lau de. A kat dau, a kat chau rai di, a kat dau aigene na hang dau ibe lu ta rai di, dau ibe lu ta rai di da, heziemmena ramme ntui nri mak lei. Keneibe hang du, leader pa hang du, nang ta ga, I du pui mak lei, nang du pui mak lei, kacheube sa dau pui lei. Chizene, leader, muitei hangkat chang lei zena, nang ta ga mâ kaningbe, thuk, thuk ra lei, zane tew rabe chui de chi chiak, chi chiak ra lei, ne tew ra ze tew ngam ra hang, pung ra hang tew gut ra kau lei. Chiziegene, chi tew ra te tau lau. Use action word. Nang tâtewbe luage, nang tâtew ne, nang sam kie ze pat ra lei. Mi sam ne sa lu, tâtew mak kau la lei. Tâtew lu, sam ma sa mak za zena la lei. Pe ze heziemmena dage la lei. Nang dage Hera ne nzie nibe kacheube ze, Hera nang dage pei nibe kache, competencies and skill kacheube lam lei. Hera ne nang dage peibe, kanzebe za la, ziebe za la, zane ning ne tewchak tewchakbe za la, zane kelu sang ze tewchak tewchakbe za la, tew ngam lak takbe za la, pe ze bam lei. Kane leu du, anui sam da tâtew lei dia, hezie nang Hera hang du, zane heziemmena pibe hang du, anui dage tâtewbe ntui nui tew lei dia, nang sam sa nai ne nang tâtew ze, nang dage, sap ze tew gim mak lei dina, ti nzu mak di zane, chau ne nang chu num chi ra lau. Nang ne tew gim mak dia, chau ne nang pau du peu ra lau, kacheu gu lei. Chizene, anui tâtewbe luage, mi sam sa na mi ngai lei ze, nsam ra. Kacheube du sa nei lei. Zane, anui gu lungbe zei ge standard, kedeibe gu standard lei ze anui nsa ra nang lei kedei, chuna technical, kedei prei technology hang dibe ting ge, anui pelui e bam lei anui lung dau lak di de lei. Kedei prei a hangkatne katu nsa ze lungchu ra hangge nang di de lei. Lungchube ting ge, Deigum lau, leaders part te nsa nei heli ku lei, lutau nei heli ku lei, mi ne position ne lu nei heli ku lei, mi gu position ne, dega lau kacheube kethai heli te chube ting ge leadership pung tau dezaine, ndaikau gu, mpui ge anui bam ra lau. Ndaigum chu bam ra lau, kechia, Chipau luage anui, chi kamibe ziemmena chang mak ti zai na, problem tewpat kai ra misongga dau lei. Understanding ne nang sang lei. Tingwang ze kehing ba kaningchingme pi bang lei, zai ’nchilang ze peube kechiba chi kami kau de lei kacheu lei. Chine rangbe za de kau lau kacheube, kedeiperei ge, I chibe ’ntu chu dezaine, kaningchingbe ’ntu chu dezaine, heziemmena kie dezai chu dezaine, anui mui tei chang ramme, tâtew ra bampeu chube luge post mi gu position peu wang gu luage, daizeu de anui ge critical position wang gu lei. Chipau lu dezaine anui ne chi rabe zane, Tingwang ne hingchi lube heziemmena, zaine chi kamibe heziemmena, chi kami ze ’mpeube kechibe heziemmena chang mak lei zaine problem. Society problem, religion problem, zaine activities, society activities problem. Ala ne dau lei chipau ziegene, Tingwang gu hing lau. Zaine ’nchi ze peu ze chi kamibe heziemmena tew lau. Dezaine, ning hangge pedau yibe, peting yibe chang gu lei, zai ziemmena ne nang chu hegua zeu pei gu lei, nane nang gu value ze heziemmena ne chi pat gu lei. Dezaine, nang dage bang nang gu technical wang gu lei. Tewchi rabe, tewngam rabe, tadau rabe, kacheube wang gu lei. Dezaine, nang gu position ne ngau lei. Leader changbe, chichu lage decision lu rabe zane. Chipau lu ne decision lu rabe zane. Dekau lau, nang gu lungsui ze share tew ngkie ra de lei. Chipau lu ne nang gu lungsui ze share tew ngkie dezaine. Nang kane decision lu ma ra, miram dage neu ra, miram du kachibe ram du di, nang gu mentor peu ra. Nang gu mentor dagene, chi kamibe lu rai lu ze, nang ne, nang gu responsible ze, dekau tew ra lau kacheube share tew lu ze, tewgutbe ze ne, chine lasting tau lei. Kane, nang kaningbe rene peugut te tewgutbe luge, lu lu de nang sai du pat lei. Chine mui tei hangge, pethau dibe ramme, aide sap kai rabe, tew rabe, peugut rabe, achi lei, kacheube rang ai lei. Chi ziegene, apau ramme dau de lei, kacheube Korinth ge kuna ramme ze, nang ringting ge gume dau dezaine, rang heleu gene, kumeibe gene, dekau dekau gene, business gene, dekau dekau, nang dage keduaibe dau lei. Sam mak ti zaine, nang gu herakiangna kau lei, nang keneibe kau lei, nang desie tat cham du lei. Chi ziegene, nang kedei di ze bam ne se du, Tingwang hera dage tatge makbe nang sap gabe ziemmena ne, luai du lu lu hang ne, nang kedeiperei lung ai du lei, kacheu gu lei. Chigum ze, Abraham du lei ze, hera ne rang dai lei. Abraham ba, nang leaders kau gu lu nei lau kacheube luage, I a ne chî makme du, I ne tew clear ra, kacheube lu nei lei, Abraham ne rang lei. Zane Joseph te rang rai dege Joseph, nang gu position ne dekum lau kacheube luage, a hangge kahereube nia ne daube ge I a ging ngam lube heziemmena, sang ngam lube heziemmena, chang lei, ne rang lei. Mosabe ne wang rai dege, Mosabe, nang gu leadership ga dekum lau kacheube wang ra ge, I a ne a gu tew rabe sui a ne, siak, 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 I a tat ku lei. Mâ de kesuibe gau lei, mâ de lu tu mak ku lei, lu ki mak, lu chai tu mak ku lei, pe sa tat gu ku mak lei, tanpi mak ku lei. Kane I ne tew rabe sui kacheube stick tew ze I a gu part ga I a tat gu ku lei, kacheu lei. Joshua ne rang rai dege, I a ne miram hangge tewliabe heziemmena, miramme I ne tewliabe dezaine, miramme du tew keli ngam ra lung ai lei, kacheu lei. Aide leader part gu, ne mui tei ramme gu, pa gu maning cham, chamme ramme de lei. Nang lungsui du la lu kam lau lei. Deimena kenei gu pebe bam kam lau lei. Chigene anui ne kenei ne lung ai rabe zane, nang samsa runu chibe gene, heziemmena lung tew li ngam gu lei. Zane nang ne heziemmena keyibe gene, heziemmena du tew keli ngam gu lei. Zane nang peipat chibe gene, heziemmena du tew keli ngam gu lei. Zane nang gu kaningchingbe teiyoibe gene, tew ta tewbe gene, heziemmena ngau lu de heli ngam gu lei. Pela ne bamme ziegene, kenei puipeu hang lei ze, misongga ze pampui hera ne pei ba lamui lei, chuna rang aibe gum ze, kacheube ning tau lei. Chiziegene leader kacheube sap kai rabe za, dekau laube ze, anui ne well-being, tâtewbe luage, tewmi ze tewpeu nai a, organize tew kamipeu ze, pe gu community hangge i lang de lei. Nang hangge, lu lu hangge wangchang lak chang dang lu i kane du, pe baume hangge, pe kia dui hangge ne, nang ne tewmi dezaine, nang ne organize tewmi dezaine, haine wangki de sui, wangki de ga ta ibe tewpat de sui. Haimena hang i dei kane nang hang zane, chi, 100 ke 100 chang ngam dak te lei kane du, nang ne organize tewmibe luage, nang ne sap lu ze, tewmibe luage, haimena hangge, tewmena hangge kegiebe ngau de lei. Chine nang chu zane, chau lau, ze, nang a pampau, peu, zuaipeu ze ku de lei. Zane pampui kechiuaipeu ze, puichiu ze ku de lei. Chiziegene, anui lung rabe zane, leader hangkat lei dezaine na community life. gu understanding bam ra lei. Zene, miramme du ngua chi ra lei. Ze nang lei samsa nzei chibe nang lei ria kanzeibe heziemmena chang ra lei. Ne spi, herui ge lei ze anui, herui lam lei ze ntu chu ra lei. Ne nang ne tâtewbe lei ze, pei, tâtewbe luage tew mau ma ra, tewsai ma ra, ning mi zun, ze, tai gu ra sap ra lei. Ze nang ziemmena lui lui ze, humility. Heziemmena lui lui ze, heziemmena kangkeu ze, ngkumkeu ze, tâtew ra lei. Zene nang tâtew de zene integrity. Nang de chau lau kacheube nang kuatpat ngam ra lei. Heumakbe heziemmena dane leader part hangge, muitei hangge ntui ri mak lei. Heziemmena kibe tew ra hangge nang tew ngam ra lei. Kacheube anui ngau lei, chi lei. Zene anui Christian hangge piang dai de ga. Second, keraibe Corinth gu context piang dai de ga. Keneibe ge, Christian faith, anui Christianme gu, kanum tewme gu, num tew lube heziemmena anui keneibe ge, taigebe perei ge mâ de ga di ze, ga ze leleu lei. Aipau luigum ze, chuna, i ne rangai dei neibe ne. Pa kenei mâ hang kereu kena mesuage, Jisu Khrista ne tâtewbe tâ ze kenu ge anui practical tew ze tew de lei. Zene Jisu Khrista ne rangai nibe pa kenei, pa keneime kereu kena dui ruage apostle Paul ne tekeu rai dadege. Kechîngme, deacon, penâu, penapeu, mâ de ki mak lei. Tâtew rabe kacheube, zane akat kam lei kane. Tâtew rabe akat kam lei kane. Kaningsingbe champreu tew gu ku lei kane. Tâtew de de tew, kanzeibe ge tew gu rabe Hera lungning hangge akat ne tew gu dai lei. Chine nangnui hangge peibe cham, chambe ze helu wang kam. Tewpat lu ning lu tingcham preube lu du, kanzeibe ga kat ze tew gu kam, de ra kaningbe, changbe ziegene, aigum ze la lei kacheube chi lei. Zaine Bible ge mpuimi hangge leader part ibe, peibe. Mpuimi de sap chibe heziemmena heguangpui chau laube Athaliabe. Israel, Judame kedei ting ge pa ne, heguang teu lei. Chida monarchy ting ge, hepeume ne peitew ze puime du mâ de chak kai mak ze hepeume gu rezie ne teibe ting ge, heguangpui Athaliabe ne, heguang tew ze bamme ting. Pa ne heguang tewme ting ge, Omri kacheu lei. Omri napui lei. Azang gu leader part da haimena ne kancha lei, kacheu lei. Chine, pa ne tewbe tak de kum lau. Heziemmena ibe siabe kepan mak lei pa ne. Wang lau, nang chau lau, wang lau. Ne teleu lei. Ze, wang lu ge, nang lung i ra tew ai gu, nang ningsing ra pei gai gu, zene nang i ne nang chung kuat kai gu, leu du. Nang lung ra, tat rabe, lunghang rabe, lungwang rabe za, tesi tat rabe za, nang lung cheu gene lau lei dui. Ze rang lei, Athaliabe ne. Daze, hei, azatmena, arammena, Juda ga bamme leine, nangnui wang lu ze, i ne chuna rang nibe sam ze pung la dezaine, tat tu lau. Tat lu tew tat tu lau, nang tesap leine ze Hera ne chi gu lei. Zaine nang tesap ze nang gu, muitei ramme ne chi gu lei. Kacheube luage, tew tat kam. Di de, pa hangge feedback ram du pei lei. Aigum de lei, Athaliabe, nang tâtewbe, nang sa mai sang ge i tew tat dege aigum, i sap kai lube de wangchang di lei, pesuibe sampoi dai. Nang rangai nibe ze i ning king ai dege, nang sam chipau mai ne anung tew li ze i, ne tew ngam lu lei, pa dai kacheube luage, a ta mak lei. Anui peireige bampeu Tingwang gu rezie lei, chize. Chine, i ne chuna sabe sam gum ne nang lei tew tat lau. Ze rangai si lei. Pa ne pa gu, chikamibe gene miram hangge idea pei sibe kat de lei. Hera gu makbe. Hera ne peibe kang ne pa tewchibe miram hangge ketei lebe, miram du kum, kum tat ngam lube, heziemmena hangkat chang de lei. Chigum ze Jisu Khrista gu leadership ge rai dadege. Jisu gu leadership ge, muitei gu ne ze, keu rai ga pa tâtew zane, Jisu Khrista gu leadership gane. Hingnam mai lei, hingnam mai ta bless. Hingnam mai ta de pe gu leadership lei. Heal. Tewneume ze tew kamime ze pe gu leadership ge, tau tong lei. Zane break bondage. Chau gume, rimna dime, pang dime, pelung pang di ze bambe zu teleube de pe gu leadership lei. Zane forgive sins. Hemui lunebe ta ze pe gu leadership gene takeu lei. Zane heal the broken hearted. Mi lung pang kam di bamme du de tew tat lei. Jisu Khrista gu leadership de ai de lei. Jisu Khrista ne sap kaibe de ai de lei. Chine anui kau, kau tâtew bam na kau, leadership, leaderme ramme, muiteime ramme. Zane anui kedei pe, chuna kau tâtew bam na kau ze, mi run, mi run ne, understand tew ra de lei. Kane, tesap, Sapkam tipeli muidei kacheube ai ramme du rang lau lei. Da ai ramme du rang lei kacheube rang gai nei lei. Chiziegene, muidei hangkai lei dezai na ne, miram pi kangge buakeu ze, nggua ra nang sing lei kacheube. Kenu ne du chi lei, da hera samwang du nchi chak te zang lu lei. Za anui muidei kibe ziemna chang lei di za, put on the armor of God. Hera dage kaikuak kai ra, hera dage saptit kai ra, helu ze anui tâtew ra. Teke de zene, hemei zai pum se, hemei zai pum zai ria ne tâtew chu luage, ngam lak du misongga bam mu. Leu du, i ne tew ngam bui lei, i ne tat ngam bui lei, i ne tew lei, kacheube anai gu rezie ze, tei lu da tâtew gu ra lei. Teke de zene, nang ne kaningbe luigum ze hera ne tewpui rabe la lei, kacheube anui chi lu de anui Christian ring tige lung dezaine, mâ keta leine ge, ntui nrui lei kacheube anui chi ze bam lei. Keluaibe ge, keu rabe zene, pibe ting tat pa gu lum ze, sa tap keu ra da. Keluaibe ge, keu rabe zene, anui leadership hangkat chang lei dezai na. Da, Christianme, effective Christian leadership. Anui Christian keneibe puipeu. Tew ze bamme muitei changbe kibe chang lei dezai na. Chi kantunuibe nang chu achu ku lei dezai na. Dekum tu ra lau. Must be a follower of God's word. Hera sambam ge, chai suikam mibe changbe ziemna ne, muitei kaibe ziemna chang lei. Zai ne, anai ge visionary ziemna chang ra lei. Chat kam mibe, chat ngambe, chat chibe ziemna leadership mâ chang ra lei. Zai ne anui minister tewbe luage, anai a kangguabe luage, keneibe ne nggua ra lei, hezai ne nggua ma ra lei, hingde ne nggua ma lei, nggua ra mak lei, guideline ne nggua ma ra lei, kane, nang lungsui gene keneibe ne nggua ra lei, anui leadership me, leaders me, Christian leader me. Zai ne community life ge anui tâtewbe luage, kung kanrie ga ra lei. Mi hangchi ma ra lei. Sam ku, sam tewbe sau ki ma ra lei. Da haimena hangge i rabe, kelangme hang i rabe, peinggeu rabe, za sisiamme du teleu rabe, lungrem du teleu rabe, lungime si, penui si temi rabe, sangam ra lei, sapa chi ra lei. Chige language te tei mi ra lei, hekuâ le te tei mi ra lei. Samne, chine, kuâ le tei mibe luage, haimena mi si i lei. Chine, literature kacheube lei ze, petau dibe kat anui hangge chang ze le lau lei. Hekuâ gene, samki gene herei lei, samki gene hera ram ta bui lei. Kacheube lei ze anui bam de lei. Daze anui Christianme kacheube zane, anui, desap ze anui gu moral nang sing lei. Nang gu dezai ibe miram ne sanda ra hangge tewpat lei sing ra lei. Ze ethical framework kacheube. Nang zai si ze teleu lu ze lung mak lei zai na. Nang zai si teleu lu ze nang Bible teaching tew mak lei za, Bible preaching tew mak lei za. Thadau ne Bible preaching teaching tew mak, preacher tew dau la lei. Chiziegene, nang zai ibe teleu lu ze Bible la kia ra lei, ketei ra lei. Zane nang tage ethical framework kacheube ze, nang telung, na Bible ge rangbe, ai heu ma ra, ai heu ra, ui ze heu ra, kacheube leine kethai zun lu ze, pung lu de tew mak ge. Chia pung ma, nang sam rang rang bam di. Miram du sam kedei tei bam di. Nang tage kat tu te gu mak lei sui, dizai na, nang gu frame ga di ze, Bible sam bam nang teaching tew dau la. Nang tew ze bam ne du purang ga lei. Nang tew ze bam ne du kema be kat ta kai dau bui lei. Chiziegene Bible teaching tew ra, Bible preacher tew rabe kacheube. Nang mui tei chang lei ya, Christian gu leader chang lei dizai na ne. Nang dezai teleu rai lau, i de, dezai teleu rai lau lei. Zai ne, Bible ge rabe ze, aipau, aipau, aipau de chi kam ze, ledei ra kau lei. Kema be ge ledei kam ni da, hera hang lu pui lu, anui community hang lu pui lu rum lei. Chine mui tei ze focus kung lei, hung lei. Mui tei kacheube da aide lungsui bam ra kau lei kacheube rang nei lei. Chine, ai, kerai mai ge gingchibe lamsa peu ne rangbe gum ze. Tewsu, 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 suna Bible ge gu ethical ge de la de lei, ethical problem, framework ge de la de lei. Chi ge ta leine hezai si, Bible gene teleu ni kau lei. Chine heziemmena, nang chu nnum tewbe heziemmena, self efficacy kacheube lamui lei. Heziemmena, miram ne nang chu nnum tewbibe heziemmena, tâtewbe lu ga tewthuak, tewthuak, tew ngam kam, tew ngam kam. Pechui ge tew ngam kam, ne sangam, ne tatbe heziemmena de, mui tei kibe heziemmena de, pura nang lei. Chipau ziegene, anui ringting kacheube ze, Christian ringting kacheube, ge leadership hangge i ne rang ai nei ne. Jisu Khrista ze anui hangge ngga ngga kai lu sa ra, zai ne godly character, hera zai zai ze anui lung ra, Zai ne, anui lung lepat chi ra, zai ne Hera guang kedei lungning ning lu ze tâtew ra, kupat kai nibe chui a dei chui de a hang lau kacheube ku tei tew lu ze, tewmi ze, tew nzei ze, nchi ze, tew ra kacheube ze, rang gai neibe kat de lei. Last ge i ne conclusion ge wang gai rabe zane. A gu conclusion za dekau chi lau ge ze. A gu conclusion wang gai rabe zene, Korinth, keraibe Korinth 16 gu 23, 13, 14 gene rangbe zene, hei, Christianme nting lau. Zai nang chu miram ne blame tew ra tew se lau, leader kedei perei ge. Nting lau kacheube ne desi tat mi lau kacheu gu lei. Zai miram ne nang chu blame tew ra tew lau, zai kedei perei ge nang lung mi lau kacheu gu lei. Tat mi lau, lung mi lau, kacheu lei. Chize sap kai ra de lei. Zai ne, nang ze kedei perei lungbe ge miram ne, oh, nang a hebui kau da, zangpeu du hebui kau da kacheube bilu lungpat ra hangge nang gu lifestyle ze lung gai lau. Kacheu lei Korinth ne rangbe za. Ne Korinth ne rangbe za ne, nang ringting ze Christ center, Hera dage kai lu. Zene, nang chu hegua ze tewbe ziemmena lu, nang tâtew ra ba cham cham lau. Kane tew rabe chui da Hera hang ne tew lau. Ze nang tâtewbe leine ge ntuinrui ze tew chang sing, tew chang sing tew lu ga ziemmena da, nang de sap ka'nchukbe ziemmena ku lei. Chine, anui ne chang de lei. Ne church religiously, spiritually sa lu ge, how to build your church and change the world. Daigum ne nang gu herakiangna du tew lum pe ra lau, teleu tu chu ra lau, zai ne kedei perei tew keli ra lau. Kacheube lu ge topic di sang de anui sangam buibe lam lei. Chige synopsis kacheube, Matthew, Mark, Luke gene, synoptic gospel gene kechum gene, patri kechum, gospel ga kechum lam lei. Aipau dui de kat kam lei kane, tewdu tew zene champreu, penui gu interpreter champreu, penui lungning ge, tâtew rabe lungsui ramme lam lei. Chine rangbe zane, Jisu Khrista lam rangbe lu ge rang mi lau heu lei. Zai ethical mission de, nangnui rang gu dezaine rang zai lau heu lei. Zane God's kingdom, Hera guang kedei rang ge pe lu ge, nangnui chat mi ze rang gu lau kacheu lei. Na Christian community, Christianme bau, anui bau, tesi lam ge rangbe lu ge rang mi lau. Zane eschatology, Hera wangkeu dai rabe lam ge rang dezaine rang mi lau kacheube. Chipau lam ge, pe gu strategy, pe gu moral strategy de, anui lung ai lube, changbe, chang ra lei kacheube, rang ai lei. So ziegene, anui church leaderme ne, muiteime ne church tew pi ra du anui da. Kedei perei chuna sia ze bamme ting, tesi ge pungwa ra du anui da. Zene ibe siabe sap kai ra du anui da. Korinth ge nang kau ai che lei, rang heleu sie nang kau ai che lei. Kedei perei gu kechârangkâng ne nang kau ai che lei. Kedei perei gu keduaibe gene nang kau ai che lei, sam mi lau, chi sam lube ziemmena ze, kelibe tew mengau lei kacheube gum ze, Apostle Paul ne, pe gu samki ramme gum ze, anui herakiangname ai, Tamenglong headquarter lei ze, na, Paul chu nam de lei. Dadege anui Christian tew ze bambe leine ge, lungbe lu ge lung mi ze lung ke lei. Sap ze lung ke lei, anui muiteime ram lei ze, tâtewbe ge anui vision bam ze bam ke lei. Kacheube ze, rang ai nei de lei. Namai, pi ibe ngau lube ziegene, teibi da, te du rangkeu ra hang rang kai rabe ge, Moses saibe, nzunibe leine lun nai lau. Te ki kena lu du, sap pa kaibe ge nzeibe bam ni chai. Anui, tâtew ze tat gu ke lei, ze du mpau de lei. I ne sai ra ba, rang ai ra ba, aine kam de lei.